Ya, salom ma banta ganupan, Kuria GKPS Resort Bekasi. Bani panorang on, jumpah ma panorangta, ame mangadohkon partonggoan rumah tangga i rumahta be. Halani ai, pasirsir hita uhurta, ame na sihol mamuji pakon pasangaphon Naibata. Bani panorang on, ibere hanami saat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 90 ayat 1. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Gugun ma hata ni Kristus marianan i tongah-tongah nasiam, marhasoman gok hapentaron ma nasiam marsiajaran, anjaha marsipaingatan marhitei doding psalmen, doding puji-pujian, ampa doding partonduyon. Dodingkon nasiam ma Naibata ibagas uhur nasiam maruhur tarima kasih. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja siparmonang na dob manaluhon kuasa ni sibolis ampa hamatean. Pujion nami do goranMu, halani banggal ni idop ni uhurMu bannami. In ma marhitei na totap Ham sirsir patumpuhon hanami, na loja anjaha boratan halani dosanami. Sai holong ma ateiMu mangidah hanami. Sai roh ma Ham hubani humpulannami on. Mangajamkon idop ampa holong ni ateiMu do hanami roh hu lobei-lobeiMu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami manggoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, balosi Ham ma hanami. Amen. Mandoding hita use, Haleluya nomor 304, mamungkah hubani ayat 1, das hubani ayat 2. Tuhan. Hata ni Tuhan banta borngin on bani Parmahan na Madear. Ginompar ni si Abraham. Tapi anggo Kristus simada nasiam, ginompar ni si Abraham do nasiam, anjaha panean mangihutkon bagah-bagah in. Galatia 3 ayat 29. Dong do tolu pahara na sihol parimbagaskononta ibagas ayat sadari on, na marpardomuan na sada pakon na legan. Ai ma, sada, Kristus simada nasiam, dua, ginompar ni si Abraham, tolu, panean mangihutkon bagah-bagah. Pungkahonta ma mamareksa na tolu on mulai humbani bagian na parpudi. Ase boi hita gabe panean mangihutkon bagah-bagah, ai ma haluahon na dob pinasirsir ni Tuhanta. Maningon do gabe ginompar ni si Abraham, aha do arti ni hata on? Ginompar ni si Abraham, dos do artini ai pakon na porsaya. Sedo partuturan mangihutkon pardagingon. Haporsayaon do na gabe ukuran atap na dob tarmasuk hita bani ginompar ni si Abraham atap lape. Torang do isobut apostel Paulus ai lobei bani ayat on, halak na porsaya ai do na anak ni si Abraham, ayat 7. Artini, haporsayaon ijon ai ma anggo domma Kristus simada hita. Taridah do ai marhitei na dob tardidi hita ibagas Kristus. Ia do na dob manobus hita humbani parjabolonon ni dosa, na dob mangkopkop hita marhitei silangni. Halani ai do ase boi dihut gabe panean bani haluahon, hatuahon pakon hagoluhan sisadokah ni dokahni. Ase seng tarsirang hita na tolu pahara nongkan ai. Anggo lang Kristus simada hita, tontu lang be homa goranon hita ginompar ni si Abraham, janah pasti ma homa lang be dihut hita gabe panean ibagas harajaon ni Naibatanta. Tontu lang marosuh hita lang dihut manean bagah-bagah ni Tuhanta. Halani ai totap ma hita ibagas haporsayaon, janah Kristus ma tongtong simada hita. Ulang be dong hun tongah-tongahta na ra itogu-togu na legan manadingkon Kristus Tuhanta in. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Jesus Kristus simada hanami, halani marhiteihon ni pangkopkopMu boi dihut hanami gabe panean bani bagah-bagahMu, ai ma haluahon pakon harajaonMu. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan, dear mandoding hita Haleluya nomor 207, ayat 1 das hubani ayat 2. Paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, roh hanami martarima kasih hu Bamu Tuhan. Bani haganup idop ni uhurMu na mangkasomani hanami das bani panorang on sehat, jorgit hanami bani haganup pasu-pasuMu in. Sihol hanami manjalohon hataMu marhitei partonggoan rumah tangga, na ipamasa nami i rumah masing-masing lewat online. Holong ateiMu Bapa, pargogohi Ham hanami. Sai marhitei hataMu, tambah gogoh, tambah semangat, janah dong jaminan bannami, laho mandompakkon na masa bani goluh nami parpudi on. Ma hanami Tuhan, domma sirsir hanami manjalo hataMu, mamasu-masu Ham. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Salom banta ganupan, Bapa Inang, na maposo age dakdanak sikolah minggu, na dong GKPS Resort Bekasi on, dear jalo hita hata ni Naibata. Ai ma na ibuat humbani buku Podah, bindu 6 ayat 6 das hubani ayat 11. Sonon ma ihatahon ijai, ase ijalo hita. Laho ma bani porkes ale parrayoh, pardiatei ma pambahenanni, anjaha marguru ma, age pe lang adong bani sidea pangulu, mandur atap raja, ipasirsir do sipanganonni bani musim logou ni ari, ipatumpu do sipanganonni bani musim sabion. Sadia do kah ho modom-modom ale parrayoh? Antigan pe ho puho humbani na modom, nim, tongkin nari modom, tongkin nari tartunduh, tongkin nari tibal-tibal, anjaha marlompit tangan. Jadi roh ma bam hamiskinon songon panamun, anjaha hahurangan songon halak parsinjata. Ai ma dasni. Salom banta ganupan, janah salam sehat ma hubanta ganupan. Adong ungkapan mangkatahon sonon, bekerjalah seolah-olah semua tergantung pada Anda. Mangihutkon ungkapan on, bani hajongjonganta jolma na marhorja dibutuhkan tanggung jawab. Dibutuhkan teladan. Karena ketika kita bekerja dengan baik, dengan penuh tanggung jawab, dengan penuh kerja keras, seolah-olah semua tergantung kepada kita, itu artinya kita memberi yang terbaik, bukan bekerja ala kadarnya. Kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan kualitas tinggi, bukan dengan kualitas rendah. Tentunya Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ketika karakter ini ada di dalam diri kita, pasti kita bermanfaat. Pasti kita berguna bagi orang lain, terlebih di dalam kehidupan kita masing-masing. Kalau dalam kehidupan spiritualitas ada juga ungkapan mengatakan seperti ini. Berdoalah seolah-olah segalanya tergantung kepada Allah. Memang dibutuhkan bagi kita strategi, dibutuhkan bagi kita kerja keras, dibutuhkan bagi kita perencanaan. Ketika itu dilakukan hanya berporos pada diri kita sendiri, tanpa bergantung kepada Allah, itu juga bisa menjadi sia-sia. Nah, kita harus yakini, strategi, perencanaan, dan juga kerja keras kita, kita lakukan itu bukan semata-mata untuk manusia, semata-mata untuk kebutuhan kita, tetapi juga untuk memuliakan nama Tuhan. Hubanta haganupan hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, Raja Salomo marpodah, ase boi ai terjadi, ase boi goluhta tidak bermalas-malasan, berpangku tangan dan pasrah pada kenyataan hidup, kita disuruh belajar. Isobut bani teks on, bani ayat 6. Laho ma bani porkis, Ale parrayoh, pardiatei ma pambahenanni. Hubanta ganupan. Ai aha gakni tene na boi parlajari hita bani binatang serangga na etek-etek on? Rupanya semut, walaupun dia serangga kecil yang lemah, tapi mempunyai kecekatan dan kemampuan bertahan hidup. Dia terkenal dengan kerja kerasnya, dia terkenal dengan, katakan, kepedulian terhadap koloninya, kelompoknya. Dan dia juga mampu mengangkat beban 10 kali lipat dari berat badannya. Dan tidak ada waktunya untuk bermalas-malasan. Semua dipakai waktunya untuk bekerja. Sehingga semut, walaupun tidak menabur, tapi dia tidak pernah kekosongan ataupun lumbungnya tidak pernah kosong. Karena setiap saat, setiap waktu, setiap kesempatan dia bekerja. Dibanding dengan orang pemalas, isobut bani teks on, sadia dokah ho modom-modom ale parrayoh, antigan pe ho puho humbani na modom. Pemalas, adong istilahni suka tidur, tapi sulit untuk bangun. Artini orang pemalas, orang yang acuh terhadap tujuan hidupnya, karena dia tidak mempunyai cita-cita. Goluhni lang dong perjuangan. Goluhni tidak bekerja keras. Goluhni pasrah. Sehingga horjani menunda, menanti, dan bermalas-malasan. Orang pemalas, orang yang suka menunda, menanti waktu yang hanya dikehendakinya. Artinya, anggo dear pangahapni horjahon. Padahal domma bahat tanggung jawab, domma bahat sihorjahonon. Maka Tuhan mengatakan lewat pengajaran Salomo, kemalasan sangat berbahaya. Ini akan mendatangkan kemiskinan, dan ini akan disebut mendatangkan dosa. Isobut do bani teks on. Jadi roh ma hamiskinan songon panamun, anjaha hahurangan songon halak parsinjata. Artinya, ini akan melemahkan, ini akan menjatuhkan kehidupan ketika kita hidup bermalas-malasan. Topik mingguanta isobut marhorja ma bani Tuhan. Adong ungkapan ai mangkatahon, bekerja dan berkarya bukan hanya demi upah, tapi demi kebanggaan, kebahagiaan, dan makna hidup kita sendiri. Lang pitah halani upah. Nah, halani kebahagiaan dan makna hidup kita dihasilkan oleh pekerjaan dan karya hidup kita. Malas tumang uhur, Bapa Inang, anggo jumpah hita hasil ni usahanta. Anggo jumpah hita, katakan, hasil keringat kita, kita nikmati, kita berbagi, dan kita juga boi mamakaihon ai bani goluhta siganup ari. Ini adalah kebahagiaan tersendiri. Ketimbang orang yang bermalas-malasan misalnya yang idah hita tene. Dia hanya menanti, dia hanya membicarakan, dia hanya mampu, katakan, melihat kebahagiaan-kebahagiaan orang lain. Sehingga muncullah rasa cemburu. Dan barangkali bisa lahir kejahatan melihat kebahagiaan orang lain karena dia tidak memiliki apa-apa. Bekerjalah seolah-olah bekerja itu adalah ibadah. Bekerjalah itu sebagai tindakan kasih, tindakan respon kita kepada Tuhan yang telah memberikan keselamatan bagi kita. Nah, hubanta haganupan, banyak orang menyesal pada waktu tua, padahal semuanya ini tidak ada gunanya karena sudah terlambat. Sebelum ada penyesalan dalam kehidupan kita, hita haganup bapa inang na maposo age haganup na mandihuti ibadah on, porlu ma ipasirsir hita goluhta sonari. Dengan cara bagaimana? Anjuran ni Salomon, marlajar ma hita bani porkis. Yang selalu bekerja, bekerja. Yang terus-menerus bekerja keras. Yang terus mengumpulkan makanan pada waktunya. Karena ada waktunya. Musim panas, musim dingin, dob ni bani panorang ni sidea bisa menikmati kehidupan bani waktu-waktu na dob itotapkon. Na hubanta haganupan, tontu sebagai halak Kristen, age tongah-tongah ni masa sulit sonari, akibat ni COVID-19 on, dibutuhkan bagi kita kreativitas. Jangan berpangku tangan, jangan pasrah, dan jangan menyalahkan satu dengan yang lain. Tetapi berikanlah kontribusi, lakukanlah sesuatu apapun itu, bergerak maju untuk memperbaharui kehidupan kita. Masa-masa kenormalan baru on, porlu do tangkas ibotoh hita bapa inang. Ituntut do banta, lang be cara pandang, lang be gaya hidupta sadokah ni on ihorjahon hita. Tapi mulai ma hita bergerak maju, mulai ma mamakeihon na adong banta, mulai ma homa aktif bani haganup. Sehingga bani waktuni, pori aha pe na masa, kita tidak ketinggalan kereta. Karena masing-masing kita telah mempersiapkan diri. Ai ma na isobut nongkan parlajaran na isobut ni Salomon marlajar hubani porkis. Keunggulan semut terus bekerja sekalipun tidak ada yang mengawasi. Alani dia bekerja bukan untuk orang lain, tapi dia bekerja adalah demi kehidupannya. Ini hubanta ganup, ini juga sangat perlu tene. Keunggulan semut lagi, mempersiapkan untuk hari esoknya sedemikian rupa. Dia tidak hanya bekerja untuk hari ini, tapi dia mempersiapkan masa depannya, artinya mengumpulkan makanannya sebanyak mungkin pada waktu dia bisa mengumpulkan. Karena pada ada waktu tertentu nanti mereka tidak bisa mengumpulkan makanan. Keunggulan semut, dia tidak terlena untuk menikmati panen, sehingga dia tidak membuat tindakan ketika menikmati kehidupannya. Na hubanta ganupan, ai ma hata ni Tuhan na pondok, andohar marguna ai i tongah-tongahta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, ihasomani pargogohi Ham hanami. Bapa inang ronsi haganup niombah nami na marbakti beribadah hu Bamu bani borngin on, porsaya do hanami Bapa, ipardiatei ipasu-pasu Ham marhitei horja ni Tonduy Napansing, sehingga parlajaran na ijumpahkon hanami bani panorang borngin on marhitei hata-Mu, boi gabe parlajaran na maharga, tarlobih bani masa-masa sulit na ijumpahkon hanami bani ari-ari kenormalan na baru on. Margogoh ma hanami Tuhan, alani Tonduy-Mu, idop ni uhur-Mu, hata-Mu na dob ijalo hanami, gabe pandu bani goluh nami berikutni. Ondos hu tangan-Mu ma goluh nami, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Mandoding hita use Haleluya nomor 466 ayat 1. Pasirsir hita ma dirinta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, tarima kasih puji-pujian sombah nami Bamu Tuhan, halani idop pakon holong ni ateiMu Bapa, na tongtong mangiring-iring pardalan pargoluhan nami. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, halani das panorang on ibere Ham pe bannami kesehatan. Terlebih hanami Bapa, kuriaMu GKPS saresort Bekasi. Boi hanami use Tuhan, mangadongkon partonggoan nami Bapa bani panorang on. Hassi pe Bapa, iadongkon hanami bani rumah nami be marsada-sada. Tuhan, ase bani partonggoan nami on, ase goranMu ma tong na tarmulia Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani panorang on Bapa sihol iondoskon hanami hu Bamu, ai ma na songon pokok-pokok doa syafaat nami Bapa. Ase sebelum iondoskon hanami Tuhan, ase papansing Ham hanami Bapa. Ase talup hanami roh hu lobeiMu Tuhan, na laho mangindo pakon manjalo pasu-pasu na humbaMu. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bani panorang on Tuhan iondoskon hanami hu tanganMu. Ai ma haganupan hanami Bapa pagori ni kuriaMu, GKPS saresort Bekasi on Tuhan. Ase humbani haganupan pargoluhan nami Bapa, ase Ham ma tong na marmudu-mudu hanami. Humbani haganupan aktivitas nami Bapa, ase Ham tong na mian bani hanami. Bani horja nami, bani usaha nami, ase Ham tong na mangkorja Bapa. Pasu-pasu Ham in Tuhan, na gabe hiteMu, mangondoskon pasu-pasuMu hu tonga-tonga nami, pribadi lepas pribadi, rumah tangga lepas rumah tangga Bapa. Tuhan, bani panorang on pe, bani partonggoan nami borngin on, iboanhon hanami hu tanganMu Bapa, hu lobeiMu Tuhan. Ai ma piga-piga jemaatMu na dong i GKPS Resort Bekasi on Tuhan. Ibagas na maruntol Tuhan, ibagas na marsitaonon. Ai ma na parlobei Bapa, ai ma tinading ni sintua nami, Sintua Jan Bidan Purba, hun GKPS Bekasi Tuhan. Na dob idilo Ham hu tonga-tongaMu, hu lambungMu, ai ma Bapa ni holongan ni uhur sidea. Tuhan, ase humbani haganupan keluarga tinading ni Bapa on, ase Ham tong na mampargogohi sidea. Sonai homa Tuhan, bani keluarga nami, na hun GKPS Tambun pe Bapa, ibagas na marpusok ni uhur sidea Tuhan, ase Ham tong na mambere hagogohon Bapa, na pahotkon haporsayaon ni sidea Tuhan. Sonai homa Bapa, bani keluarga na tinading ni sintua nami, Sintua Juliadin Purba hun GKPS Karawang Tuhan. Bapa, ase Ham tong na mampargogohi haganupan keluarga na tinading ni Bapa on Tuhan. Ase Ham tong na manjamai hauhuron ni sidea Bapa. Sonai homa Tuhan, bani piga-piga jemaatMu na lang boi tarsobut hanami, atap na ibagas na paruntolon pe sidea Tuhan, ase Ham ma tongtong na manjamai haporsayaon ni sidea, na patoguhkon haporsayaon ni sidea Bapa. Sonai homa Tuhan, na mungkin bani panorang on pe, adong hasoman nami pagori ni kuriaMu saresort Bekasi on, na ibagas na hurang sehat, na ibagas na boritan, Tuhan, ase Ham ma tong na masu-masu tambar ni panganan sidea, ase mangkorhon hasehaton humbani angkulan sidea Bapa. Tarpuji tarmulia ma goranMu Bapa. Tuhan, hanami pe marondos hu Bamu, iondoskon hanami Tuhan, haganupan Bapa, rangki ni horja na adong i kuriaMu saresort Bekasi on, ase Ham ma tongtong na marhorja, ase boi ganupan mardalan in Tuhan, sesuai pakon harosuh ni uhurMu. Sonai homa Bapa, iondoskon hanami hu tanganMu, haganupan parhorja ni kuriaMu na dong i resort on pe Bapa. Humbani pendeta, penginjil, PHMJ, sintua, syamas, pengurus seksi pakon pengurus badan Tuhan. Ibagas na manjalankon horja ni be Bapa, ase Ham tong na masu-masu, sonai homa Tuhan bani keluarga ni sidea Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, Bapa bani panorang on pe. Roh do tong hanami hu lobeiMu Bapa, mangondoskon Tuhan, ai ma pergumulan ihadapi hanami terlebih hanami pagori ni kuriaMu na dong i GKPS saresort Bekasi on. Ai ma Tuhan pangkorhon ni pandemi Covid-19 Tuhan. Buei do Bapa paruntolon ihadapi hanami, bani ekonomi, parhorjahan pakon haganup na legan Tuhan. Bapa, haganupan ibotohmu do Bapa, halani Tuhan iondoskon hanami ma tanganmu. Ase Ham ma tongtong Tuhan na marhorja humbannami Bapa, humbani hasomannami Tuhan, na hona dampak bani pandemi Covid on Bapa. Tuhan, jamai Ham haporsayaon ni sidea, ase boi tong sidea marondos hu Bamu Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarima kasih ma Bapa, ase bani saminggu on pe, siondos hu tanganmuna, hu tanganmu ma daging pakon tondinnami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham hanami rup pakon tonggonami. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 373 ayat 1, sanggah mandoding on, irik ma hita patumpu galanganta. Tutup hita ma ibadah partonggoanta, martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih, janah mangkamalaskon hataMu na dob jinalonami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami na gabe hataridahan hatarimakasionnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom ma banta ganupan. Shalom.